Inggih. Titiang nawegang matur ring ida dané sareng sami. Titiang nunas galah antos. Sadéréng titiang matur puniki, ngiring sareng sami nunas ica ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa sané malinggih puniki ring Kahyangan Dalem antuk nguncarang parama santi. Om Swastiastu. Inggih. Nawegang titiang matur ring ida dané sareng sami puniki. Duaning titiang puniki, mangdané ida dané uning ring sikian titiang. Titiang mawasta I Wayan Mustika Adnyana Swamitra Eka Arimbawa. Mangdané ida dané uning, I Wayan Mustika, Mustika punika mateges mateges mustika punika mateges, napi wastané, unteng tetujon titiang puniki. Adnyana, adnyana punika manah titiang puniki, unteng manah titiang puniki tangkil. Manggihin swamitra eka, manggihin swamitra punika, manggihin ida dané sareng sami puniki wantah ledang manah titiang ngayah rahinané mangkin. Eka asiki pinunas titiang puniki mantuk ring ida dané sareng sami puniki. Arimbawa punika ngiring sami-sami mangda madué sukat, mangda madué sikut ring angga suang-suang. Mangda prasida duaning sareng sami puniki ida dané, tunas titiang mangda mapikayun labda karya sida sidaning don. Sané mangkin puniki titiang nglungsur ring ida dané sareng sami puniki. Sané tunas titiang mangda prasida ida dané sareng sami puniki mlajahin ngeliak. Mangda ida dané sareng sami puniki prasida mlajahin ngeliak. Napi ké mawinan sapunika? Atur titiang matur ida dané sareng sami. Duaning liang puniki sané katakutin antuk dura negara sané mangkin puniki. Anggiang nengetang jagat duén Ida Dané sareng sami. Nika awinan titiang nglungsur Ida Dané ngiring mlajah ngliak. Sampunang Ida Dané mlajah ngléak. Sampun Ida Dané mlajah ngléak. Ngiring linggihang aksara duéné. Ngiring sareng-sareng mangda jagat duén Ida Dané sapuniki manggihin karahayuan, karahajengan. Sakéwanten Ida Dané sané maraga kakiwa, kakebot, puniki yén dados lungsur titiang sampunang ngamargiang sané mawasta momo angkara duleg ring semeton, iri ati ring semeton sampun pisan. Yén ten sapunika, sané mangkin titiang matur ring Ida Dané sareng sami puniki. Sira sané nglarang pangliakan sané ngranayang Ida Dané puniki sungkan, iri ati, duleg kapin semeton. Ngiring, sané mangkin undang titiang Ida Dané mangda mriki. Sapasira Ida Dané sané seneng nyakitin semeton. Ngiring. Niki wénten ajeng-ajengan titiang nyediang Ida Dané puniki watangan-watangan. Panjak Ida Betara mriki ngayah. Sané mangkin mriki, yén ten prasida puniki Ida Dané nyengkalen puniki wata-watangan titiang puniki. Yén Ida Dané misadia jagi ngrereh tiang, rereh titiang ring catur muka. Malih pisan rereh titiang ring catur muka. Titiang rika wénten jagi nyanggra Ida Dané sareng sami. Sakéwanten tunas titiang ring Ida Dané, yén dados tunas titiang sampunang ngamargiang sané iri ati, duleg ring semeton, angkara ring semeton, ring pagubugan puniki, mangda sampunang manggihin kasingan kawanan jagat duén pada Ida Dané sareng sami. Duaning punika, titiang nyomia puniki Ida Dané liak sareng sami puniki, mangda prasida ngrahayuang jagat Ida Dané driki. Inggih, wantah menika atur titiang sareng mantur Ida Dané sareng sami, sinah titiang atur parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om. Inggih, Ida Dané sareng puniki, darusan. Mangkin margiang ka sétra.